بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد Нобэ зэрыщыгъуазэщи, ди зэхуэсыр, ди дерсыр зытеухуауэ щытынур фӏэщхъуныгъэра. Фӏэщхъуныгъэмкӏэ къедгъажьэри, и кӏэм нэдмыгъэсу зыгуэр къэдгъэнауэ щыта. И кӏэм нэсыпауэ нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэкӏэ дыкъызэтеувыӏа. Зы дерс дерситӏ диӏэжмэ, Алыхьым жиӏэмэ, и кӏэм нос тхылъыр. Тхылъыр зэрыфщӏэжщи, Имам Абу Джафар ат-Тахауи рахьимахуллах и тхылъра акъидэм теухуауэ, фӏэщхъуныгъэм теухуауэ кӏэщӏу къыдгуригъаӏуэу итха тхылъра. Кӏыхьлӏыхь зедмыгъэщӏу занщӏэу ӏуэхум ди ужь дихьэнщи, Абу Джафар ат-Тахауи рахьимахуллах мы акъидэр езым и щхьэ хуимыхьу сэ сщӏэ, сэ стхащ. Сэ сытӏысри Къурӏэнымрэ суннэмрэ къыхэсхащ жимыӏэу, мыр дяпэ ита имамхэм, щӏэныгъэлӏышхуэхэм, нэхъыжьыфӏхэм къабгъэдэкӏауэ щытщ жерикӏи, япэщӏыкӏэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаам я акъидэ нэхъ хэхауэ мис мыуэдэ щӏэныгъэлӏхэр жери имамищым я цӏэр къыхигъэща. Имам Абу Хьэнифэ, имам Абу Юсуф, имам Мухьэммэд ибн аль-Хьэсэн, рахьимахумуллах. Абыкӏэ жиӏэну зыхуейр дэ ди диныр дэ къызэрыдгурыӏуэжым тещӏыхьауэ щыткъым, атӏэ а ди япэ итахэм къазэрыгурыӏуэм тещӏыхьауэ щытура. Къурӏэныр щыӏэ пэтрэ, суннэ щыӏэ пэтрэ, а щыӏэр Къызыгурыӏуэхэр, абы и ӏункӏыбзэр зыӏыгъхэр щӏэныгъэлӏхэра, ар къыдгурыӏуэжу абыкӏэ дэтхэнэ зыми дызыдынэсар тщӏэжу, ди пӏэр тщӏэжу зэуэду дыщытын хуей. Езы Абу Джафар ауэдиз щӏэныгъэ бгъэдэлъ пэтрэ абыхэм яхуихьыжа ӏуэхур, абыхэм къабгъэдэкӏащ жерикӏи. Абы щытмэ, мыр ӏуэху джэгуу щыткъым, сэ къыхэсхащ жыпӏэну. Мис ауэдурэ къытхутепсэлъыхьа дэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаам Аллаху Тэхьэлам теухуауэ мис модэ фӏэщхъуныгъэхэр диӏэщ, мэлэӏичхэм теухуауэ мыхэр диӏэщ. Жиӏэурэ иманым и рукнхэм и гугъу къытхуищӏа нэгъуэщӏ упщӏэ куэди зэмыщхьурэ къиӏэта, зэрыфщӏэжщи, Абу Джафар мы тхылъыр зэкӏэлъыкӏуэу зэгъэзэхуа хуэдэу щыткъым мы тхылъыр. Атӏэ зым дей щыжиӏар иужьым зыщӏыпӏэ дей къыщиӏэтыж щыӏэ, етӏуанэу щыжиӏэж щыӏэ. Абы и щхьэусыгъуэр Алыхьым ещӏэ, е тхылъыр иджыри зэ еплъыжыну абы хунэмысу дунейм ехыжа, е ауэдэу ищӏмэ нэхъыфӏу къилъыта. Дауэдэу мыхъуами, тхылъыр сэбэпщ, мыуэдэу щытми, нэгъуэщӏу зэгъэзэхуэжауэ щыту щытми икӏи. А зыжысӏэр нэгъуэщӏу зэзыгъэзэхуэжа гуэрхэр щыӏэзмэ, а упщӏэ зэщхьхэр псори зэгъусэ зыщӏыжа. Ауэ тхылъыр езы тхылъыр зэрыщыту хуэдэу къэнэн хуей. Мыдрейр ущеджэкӏэ уеплъыну ара? Мырауэ имам Абу Джафар, мыра зи тхылъыр жыпӏэу а зэгъэзэхуэщӏэкӏэ ар имам Абу Джафарым хуэпхьыныр ар тэмэмым. Нобэ зи гугъу къытхуищӏынури а дызынэсамкӏэ феплъыжу щытмэ, Блэкӏа гуэр зи гугъу ищӏынур суннэм, джэмаӏэм дытету, абы депхауэ дыщытын зэрыхуейр, гупым дыхэтын зэрыхуейр, ди закъуэу, ди закъуэ зытщӏыж зэрымыхъунур. Мис ар Ахьлу Суннэ уал Джэмаӏэм я ӏуэху бгъэдыхьэкӏыу, лъабжьэу къалъытэу зэрыщытыр къыхигъэщыну ара. Мы тхылъым тӏэкӏу нэхъ ипэӏуэкӏэ феплъыжу щытмэ, абы ещхь къэкӏуа. Унафэ зыӏэщӏэлъхэм, унафэщӏхэм дедэӏуэну, я жыӏэм дытетыну, лей гуэр къекӏуэкӏми абы щхьэкӏэ дапэщӏэмыувэжыну, запэщӏэдмысэжыну, дахуэмышхыдэну, абыхэм уедэӏуэныр Алыхьым уедэӏуэным хэдбжэныр, жиӏэу мис ауэдурэ къыджиӏауэ щыта. Ар иухри, абы иужькӏэ суннэмрэ джэмагьэмрэ депхауэ дыщытщ, мыдкӏэ закъуэ зыщӏыжыныр, щымыщ къыхэлъхьэныр абы дыщышынэу дыщытщ, жери. Ар дыдэра мыбдежым деж жиӏэр. Мыбдеж ӏуэхур нэхъ зэпхауэ щытыр унафэ щыӏэу абы ухэтыныра, нэгъуэщӏ гуэр къыхомылъхьэныра, ауэ жэмыхьэтым нэгъуэщӏ мыхьэнэхэр иӏэщи, абы и гугъу тщӏыну нобэ Алыхьым жиӏэу щытмэ, мис ахэри къригъэубыдауэ къыщӏэкӏын мыбдежым дей. Уэнэрэ лджэмагьэтэ хьэкъэу уэ сэуабэ, уэлфуркъэтэ зэйгъэу уэ гьэзабэ, Тӏыхьауи. Дэ жэмыхьэтыр хьэкъыу, пэжу къыдолъытэ, абы утемыхуэныр зыщэрэ нэгъуэщӏ къыхэплъхьэныр ар гъуэщэныгъэу, абы гьэзаби кърикӏуэу къыдолъытэ. Мис ауэдэу зэгъэкӏуауэ къыджеӏэ. Ар щӏыжиӏэр жаӏэ Аль-Имам Тӏыхьауи апхуэдэу щхьэхуэу къыщӏыхигъэщыр муслъымэнхэм я ӏуэхур къэувыӏэми, къэувыӏэм и мызакъуэу къикӏуэтыжми, нэхъыбэ дыдэу щхьэусыгъуэр мис а жэмыхьэтым епхауэ щытыну хуэмейуэ, гупым епхауэ щытыну хуэмейуэ, атӏэ и закъуэу е абы темыхуэу зыгуэр къыхилъхьэну хуейуэ мис апхуэдэу гуп зэрыщыӏэра. Ар щыӏащ, иджыри щыӏэщ. Япэм абыхэм теухуауэ, абы теухуауэ нэхъ зи цӏэ къыхэщхэр а хъэуаридж жыхуаӏэхэра. Ахэм а унафэ щыӏэр якъутэну, сыт щыгъуи ар я гупсысэкӏэу щыта. Аращи, мис ар дэ диӏэкъым, мис ар дэ тхэлъкъым, жиӏэурэ. Езыр узэкъуэтыныр, зэгъусэу ущытыным теухуауэ нэхъыбэ дыдэу Къурӏэным уеплъыжми, суннэм ухэплъэжми, а нэхъ зытрагъэчыныхьхэм ящыщщ ар. Япэ дыдэ Къурӏэныр къызэӏухи, и кӏэм унэсыхукӏэ пщӏы бжыгъэ, уеблэмэ щэ бжыгъэ къыхэпхыну, урихьэлӏэну фызэгъусэ, фызэкъуэт, зым фытет жиӏэу. Псалъэм и хьэтыркӏэ, Уаӏтэсиму бихьэблиллахи джэмиӏэу уэла тэфэррэкъу, Алыхьым и диным быдэу епхауэ фыщыт, фызэкӏэщӏэмыкӏ, фызэбгъэдэмыкӏ жиӏэу. Мыдрей зэбгъэдэкӏахэм ящыщ, мыдрей зэбгъэдэкӏахэм яхуэдэ фымыхъу жиӏэу, ауэдэу зыщхьэщыкӏахэм, гуп-гуп зыщӏыжахэм, абыхэм уэ зыри яхуиӏуэхукъым жиӏэу къыжриӏэу, алейхи ссалату уэсселам. Мыдкӏэ хьэдисхэм журтхэ, чристэнхэ, ахьлул-китабхэ, ахэр мис ауэдурэ зэкӏэщӏэкӏыурэ, зэкӏэщӏэкӏыурэ, гуп-гуп защӏыжурэ, блыщӏрэ тӏум ӏуэхур нагъэсащ. Ауэ фэри абыхэм щӏигъужу блыщӏрэ щыкӏэ ауэдэу гупу фызэкӏэщӏэкӏынущ. Ауэ ар игъэдахэуракъым, алейхи сэлату уэсселам, адэкӏэ сыт жиӏэрэ ахэр псори жыхьэнэмэ ӏыхьлы хъуну зы гупым къищынэмыщӏа а гупыр жэмыхьэтыращ, жэмыхьэтым епхауэ щытыращ. Ари зэпкърехыж жэмыхьэтыр дэтхэнэ зыми езым зэрыхуейм хуэдэу къыгурымыӏуэн папщӏэ, ар сыт, ар хэт щыжаӏэм, ар сэ сызытетамрэ си асхьабхэр зытетамрэ аращ, жери къыхегъэщ. Аллаху Тэхьэлам щӏыр къызэщӏикъуэри, къуэкӏыпӏэмкӏэ щыӏэри, къухьэпӏэмкӏэ щыӏэри сигъэлъэгъуащ, жи, алейхи сэлату уэсселам. Си ӏуммэтым и зэфӏэкӏыр, и мылъкур, и тепщэныгъэри а слъэгъуам нэсынущ, жеӏэ. Сэ а кэнз жыхуаӏэр, гъэтӏылъыгъэ жыхуаӏэм щыщу плъыжьри хужьри Алыхьым къызитащ. Лӏо къикӏыр плъыжьымрэ хужьымрэ? Мылъку жиӏэура? Плъыжьу сыт щыӏэр? А? Плъыжьым ещхьу. Дыщэ хужьыр дыжьынра? Мори мыдрейри къызитащ. Къригъэкӏыр, мис а персхэм, Персым я тепщэныгъэр, ари мыдрей Къайсэр, абы я тепщэныгъэр ахэм я мылъкур сэ си ӏумэтым къаритыжынущ, жиӏэурэ. Мыбдежым де къухьэпӏэмкӏэ щыӏэри, къуэкӏыпӏэмкӏэ щыӏэри сигъэлъэгъуащ, жиӏэм Нэуи рахьимэхуллах къыхиха сыт? Ар алейхи сэлату уэсселам и бегъымбарыгъэр къэзыгъэлъагъуэхэм ящыщ зыщи. Муслъымэн диным зызэриубгъуам уеплъу щытмэ, жи, нэхъыбэу дэнэ лъэныкъуэкӏэ зыдиубгъуар? Е къуэкӏыпӏэмкӏэ, е къухьэпӏэмкӏэ. Ара? Ауэдэу зэрыщытыр. Мыдрей лъэныкъуитӏымкӏэ ипщэ, ищхъэрэ жыхуаӏэм абыкӏэ зызэриубгъуар нэхъ мащӏэ хуэдэу, модрейм елъытауэ. Мис ар бегъымбарыгъэр къэзыгъэлъагъуэхэм ящыщ зыщ. Сыт мы щӏыжытӏэр? Мы щӏыжытӏэр адэкӏэ къыпытра? Аллаху Тэхьэлам селъэӏуащ сэ си ӏуммэтыр уэгъу хъууэ шхын ямыгъуэту Абыкӏэ имыгъэкӏуэдыну, абыкӏэ ар абы я кӏуэдыжыгъуэ къыхимыгъэкӏыну, жери. Ауэдэуи селъэӏуа езыхэм ящымыщу нэгъуэщӏ нэгъуэщӏыпӏэкӏэ къикӏыу бий гуэр тепщэ къахуэхъуу я лъэр щӏахыну, жери. Аитӏури къысхуищӏащ. Ауэ ещанэ, ещанэу зэрелъэӏуар къыхуищӏакъым. Ещанэу сыт зэрелъэӏуар? Муслъымэнхэм я зэхуаку зыри псалъэмакъ къыдэмыхъуу ищӏыну, жиӏати, ар къыхуищӏакъым. Ауэ абы хущӏэкъун хуейуэ, езы алейхи сэлату уэсселами къыгурыӏуэжт, дэри ар къыдгурыӏуэн хуей, ар къэхъуну Алыхьым иухами, Алыхьым и ухыныгъэм уеплъу ущысыну къыбжиӏэкъым, атӏэ а ухыныгъэми нэгъуэщӏ ухыныгъэкӏэ упэщӏэтыжын хуей. Шейтӏаныр цӏыхум и дыгъужь жери къокӏуэ хьэдис. Мэл хъушэм дыгъужь зэриӏэм хуэдэу, мэл хъушэм теухуауэ дыгъужь зэрыжаӏэм хуэдэу, шейтӏан цӏыхум теухуауи дыгъужьыр шейтӏаныращ. Шейтӏаныр мэл дыгъужьым мэл хъушэм щыщу ищтэр гупым къыхэкӏаращ е хъушэм къыхэкӏаращ. Фэри фи закъуэ зывмыщӏыж, фи закъуэу фымыпсэу, жэмыхьэтым, гупым, мэжджытым епхауэ фыщыт жерикӏи ауэдэу жеӏэ. Мис ар а жэмыхьэтым къикӏым щыщ и зы мыхьэнэ. Абу Дарда радиаллаху анхум Абу Дарда къызэупщӏат, жи, Маъдан жерикӏи Шам лъэныкъуэкӏэ абы щыщ зы. Дэнэ ущыпсэур, жерикӏи. Сэ мыуэдэ къуажэм сыдэсщ, жиӏа Шам лъэныкъуэкӏэ а Хьумс жиӏэм, адэкӏэ пхырыдзауэ къуажэ гуэрым сыдэсщ, жиӏа. Нтӏэ мыдэ къэдаӏуэ, жиӏа, сэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏэу зэхэсха, цӏыхуищ зы къуажэ дэсу, жи, а къуажэм азэн къыщымыджэу, жэмаатуи нэмэз здащӏу щымыту щытмэ, абыхэм шейтӏаныр къатекӏуэпэну, шейтӏаным и унафэр абдей щыкӏуэцӏригъэкӏыпэнущи, уэ гупым епхауэ узэрыщытыным иужь ит, дыгъужьым ишхыр хъушэм къыхэкӏаращ, жери. Дыгъужьым ишхыр хъушэм къыхэкӏара. Мис ари а жэмыхьэтым и мыхьэнэр къэзыгъэлъагъуэхэм ящыщ зы. Абы ещхь дыдэу нэгъуэщӏ зы хьэдис иджырикӏи. Си асхьабхэм теухуауэ тӏэкӏу, си асхьабхэм теухуауэ фысакъ. Абыхэм къакӏэлъыкӏуэ си асхьабхэм асхьаб яхуэхъужахэм. Абы къыкӏэлъыкӏуэ абыхэм асхьаб яхуэхъужахэм. Лӏэщӏыгъуищыр жеӏэ. Мис ахэм теухуауэ фӏыуэ фахущыт. Абы иужькӏэ дунейр къызэӏыхьэнущ. Лӏо абы и щапхъэу къихьыр. Пцӏыр куэд хъунущ. Ауэдизкӏэ пцӏыр куэд хъунущи, цӏыхум щыхьэту удгъэувыну дыхуейщ жаӏэу кърамыджа пэтрэ, зыри емыджа пэтрэ езыр япэ ищрэ, Сэ слъэгъуа, сэ сощӏэ, сэ зэхэсхащ жиӏэу увынырщ. Ауэдэ зыщӏыр хабзэр пцӏыупсхэра, пцӏыкӏэ ӏуэхур зэфӏэзыхыну хуейхэра. Абы и щапхъэу къехь. Тхьэ ӏуэ къыжрамыӏа пэтрэ ипэ ищу, Тхьэ теӏуэ мы ӏуэхур ди фӏэщ хъун щхьэкӏэ жаӏэу къыжрамыӏа, къыжрамыӏа пэтрэ езыр ипэ ищу Тхьэ иӏуэу жерикӏ. Мис арикӏ а щапхъэхэм щыщ. Аращи, жэнэтыр кӏуэну, жэнэтым и кур къылъагъэсыну хэт хуейуэ щытми, жэмаатым епхауэ щрырет, шейтӏаныр зым и гъусэ, тӏум нэхъ пэжыжьэщ, алейхи сэлату уэсселам. Мис ахэр псоми къагъэлъагъуэр сыт? Гупым ухэтын, жэмаатым ухэтын, мэжджытым нэхъ епхауэ щытын, уи закъуэ зумыщӏыжын. Мис ар а жэмаатым къикӏым ящыщ зыщ. Мыкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр къыхэлъхьэн жыхуиӏэм теухуауэ, темыхуэу зыгуэр къыхэплъхьэн жыхуиӏэр, ар икӏи тӏэкӏу зыщхьэщыхауэ къыдгурыӏуэн хуей. Зытемыхуэныгъэ псор икӏи диным игъэхьэрэму, ар имыгъэдахэу щыткъым, атӏэ езы диным хуит дыкъищӏыжауэ, мыпхуэдэуи, мыпхуэдэуи, мыпхуэдэуи еплъыкӏэ щыӏэну дыхуиту ауэдэу щыӏэщ. Ахэракъым мыбы зи гугъу ищӏыр. Атӏэ диным хуит къимыщӏауэ, лъабжьи имыӏэу нэгъуэщӏ зыгуэр къыщыхалъхьэм и дей. Мис а зэмылӏэужьыгъуэу блэжь хъууэ куэд хэтщ дэ ди диным. Абы зэреджэр ихтилаф тэнэууэ. Ар зытемыхуэныгъэ дыдэуи щыткъым, атӏэ зэмылӏэужьыгъуэу ара. Мобыи ухуитщ, мыдрейми ухуитщ, мыдрейми ухуитщ, мыуэдэуи пщӏэну ухуитщ, мыдрейм уэдэуи пщӏэну ухуитщ къыбжиӏэу ара. Псалъэм и хьэтыркӏэ Къурӏэным и еджэкӏэм теухуауэ Зэмылӏэужьыгъуэу куэд къэкӏуа, блым нэс, пщӏым нэс зэщэ. Ахэм псоми ухуитщ. Мис ар зытемыхуэныгъэкъым. Абы щыщу зыгуэрым зыгуэр къыхилъхьамэ е къыхилъхьакӏэ уемыджэу, нэгъуэщӏ уэ зэрумыщӏэ гуэр е узэримыджа гуэркӏэ еджэу плъэгъуамэ, мыбы псалъэмакъ къытхилъхьащ, мыбы ди жэмаатыр екъутэ жыпӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Щытмэ, ар езы диным хэтщ. Ауэдэ дыдэуи мыткӏэ, псалъэм папщӏэ, азэным и къеджэкӏэм теухуауэ зэмылӏэужьыгъуэу щыӏэщ. Фщӏэрэ ар? Дэ ди муӏэзинхэр. Азэн а дэ тщӏэм и закъуэкъым, нэгъуэщӏ къеджэкӏи щыӏэщ. Сыт хуэдэ щыӏэу фщӏэр? А? Тыркубзэкӏэ. Тырку азэныр-тӏэ Тыркум диныр ягъэкӏуэдыну, диным и цӏэр ящагъупщэну, щагъэгъупщэну яужь щихьам щыгъуэ, псори зэрадзэкӏауэ щыта хьэрыпбзэкӏэ зыри ямыгъэпсэлъэн щхьэкӏэ. Уеблэмэ азэнри тыркубзэкӏэ къаджэу ящӏауэ щыта. Ара зи гугъу фщӏыр фэ? Ар нэгъуэщӏ, мис ар пэж дыдэу диным имыдэ гуэр. Ауэ диным идэу езым къыхэщахэм щыщ азэн къеджэкӏэм деж зи гугъу ищӏыр азэн дыдэра, ауэ азэныр япэкӏэ щэхуу жыпӏэу, итӏанэ макъкӏэ жыпӏэу, мис апхуэдэ къеджэкӏэ щыӏэ, тӏэу жыпӏэу. Икъамэм и къэхьыкӏэри зэмыщхьу къокӏуэ, нэхъ кӏыхьу щыӏэ, нэхъ кӏэщӏу щыӏэщ. Субхьанэкэм и къеджэкӏэ зэмылӏэужьыгъуэу къокӏуэ. Ара? Субхьанэкэр щыӏэщ, нэгъуэщӏу уэджэхьту уэджхие лиллэзи фэтӏэрэ ссэмауат жиӏэу зэмылӏэужьыгъуэу щыӏэщ. Суджуду сэхур къащти, ар дапщэщ щащӏыр, сэламым ипэ, хьэмэ иужь зэмыщхьу къокӏуэ. Аттыхьиятым и къеджэкӏэм теухуауэ зэмыщхьу къэкӏуауэ щыӏэ. Нэгъуэщӏи, нэгъуэщӏи куэд щыӏэ, мис ар зытемыхуэныгъэкъым, атӏэ хуитыныгъэура, мобыи мыбыи ухуиту къакӏуэура. Кӏуэ, ахэр псори зы мэжджытым къыщекӏуэкӏын хуейуэ, ахэр псори махуэ къэс пхъуэжу цӏыхухэм ебгъэлъэгъун хуейуэ щыту аракъым. Ауэ зыщӏыпӏэ дей ущрихьэлӏэу щытмэ, уэхьэхьей, мыхэм диныщӏэ къахьа, мыхэм захъуэжащ жыпӏэу, ауэдэу уахэлъэдэн хуэмейуэра. Икӏи ара къэхъур, мис ауэдэу езы диным хуит ищӏа пэтрэ, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам зэмыщхьу илэжьа пэтрэ, итӏаникӏи дэ езым дызэса, дэ езым къытлъэӏэса, Зыхэтхам темыхуу зыгуэр тлъагъуу щытмэ, абы занщӏэу зеддзыну дыхьэзыр. Ауэ абы зыщеддзым и дей Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам зеддз хуэдэу къызыщыгъэхъурт. Аракъым зэрыщыт дыдэри ар. Нэгъуэщӏуи псалъитӏ зэмыщхьу жаӏэу, ауэ и купщӏэр зыуэ. Ауэдэуи куэд ӏей щыӏэ. Тӏуми кърагъэкӏыр зыуэ, ауэ и жыӏэкӏэр зэтемыхуэу. Абы щхьэи ари псалъэмакъ хъуӏым, абы псалъэмакъ къыщӏипхын щыӏэ. Хьэдисхэм зы щапхъэ къыхощ ар псоми ящӏэ. Пегъымбарым алейхи сэлату уэсселам сахьабэхэм мыпхуэдэу аср нэмэзыр журтхэм я дей фӏэкӏа щывмыщӏ жери икӏи унафэ яхуищӏри иутӏыпщауэ щыта. Здежьам аср нэмэзыр къихьа, абдей зэращӏынур ямыщӏэу иувыкӏауэ щыта сахьабэхэр. Зы гупым бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къригъэкӏар дэ нэхъ псынщӏэу абы дынигъэсыну ара, уэкътыр ивгъэкӏ жиӏауэраӏым жари икӏи занщӏэу теувэри я нэмэзыр ящӏа, адрей гупым хьэуэ, абы дынэмысауэ нэгъуэщӏу тщӏы хъунукъым жари икӏи ауэдэу кърахри, абы нэса иужькӏэ нэмэзыр ящӏа. Къагъэзэжахэм иужькӏэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам гупитӏри игъэзэхуауэ щыта, тӏури фызахуэщ жери. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, и псалъэм тӏури къикӏт, и псалъэм тӏури къикӏт. Мис ауэдэу диным куэд хэтщ. Е мес, алейхи сэлату уэсселам, щӏэныгъэлӏым гугъу зригъэхьрэ, хузэфӏэкӏыр хилъхьэрэ пэжым техуэу щытмэ, псапитӏ къехь, хузэфӏэкӏыр хилъхьэрэ пэжым темыхуэмэ, зы псапэ къехь, жиӏэу. Мис ари абы щыщщ. Зэмыщхьу щыӏэну щытми икӏи зэтемыхуэныгъэ щыӏэну, ауэ а зэтемыхуэныгъэм псалъэмакъ къыщӏитхын щыӏэ. Псалъэмакъ къызэрыкӏын хуейр къапщтэмэ, къыптемыхуэхыу е лъабжьэ имыӏэу зыгуэрым зыгуэр къыщыхилъхьам дей, мис абы псалъэмакъ езыми кърихыну къыхилъхьауэрэ уэри къипхыну ухуитт, ауэ нэхъыбэу араӏым дэ къызэрытхыр. Нэхъыбэу къызэрытхыр а зэрымылъра. Сытми ахэр псори зытеухуэжар иджыри къэс жытӏар а джэмаатым и мыхьэнэхэм ящыщ зы. Иджырикӏи джэмаат псалъэм кърагъэкӏхэм ящыщ зыгуэр. Джэмаатым епхауэ ущытын хуейщ жаӏэмэ, кърагъэкӏхэм ящыщ пэжым утетын хуейщ жаӏэу. Ари къокӏ абы, къыщикӏкӏэ ари къипхын хуей. Ибн Масӏуд радиаллаху анху жэмаатыр ар пэжым техуарэ уэр фӏэкӏа а пэжым темытми, уи закъуэу щытми, уэ ужэмаатщ, уэ ужэмаатщ жерикӏи, мис ар къикӏхэм ящыщ зыщ. Жэмаатым кърагъэкӏхэм ящыщщ акъидэм щыщу Ахьлу Суннэм нэхъ яхухэхауэ модрей бидхьэ къыхэзылъхьахэм темыхуу жаӏа, мис абы утету щытмэ, Джэмаатым ухэту, джэмаатыр къыбгурыӏуауэ, мис апхуэдэу зэпкърызых щыӏэ. Имам Абу Хьэнифэ рахьимэхуллах и псалъэ щыӏэ модэ. Жэмаатыр ар жи, Абу Бэкр, Умэр, Уthман, Алий сымэ нэхъыфӏу къэплъытэныращ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и гъусахэм ящыщ зыи умыгъэпудыныращ. И цӏэр ӏейкӏэ жумыӏэныращ. Гуэныхь къудейкӏэ цӏыхухэр диным иумышыныращ. Ла илахэ иллаллах жызыӏам нэмэз тепщӏэныращ, Ла илахэ иллаллах жызыӏам нэмэз дэпщӏыныращ, меститӏым мэсхь яхуэпщӏыныращ, жери. Мис ахэр плъагъурэ, модрей бидгьэ къыхэзылъхьахэм темыхуу мис мыбыхэм утетмэ, уэ жэмаатым ухэтщ, жэмаатым, жэмаатыр къыбгурыӏуащ, жиӏэу а акъидэм щыщ зыгуэр къыхигъэщурэ абдежым ди Абу Хьэнифэ рахьимэхуллах. Мырамэ, абы нэмыщӏ иджыри щыӏэщ куэд утетын хуейуэ. Ибн Таймие рахьимэхуллах абы ещхьу а жэмаатым хэт жыхуаӏэр Къурӏэным, суннэм къыхихыу щӏэныгъэлӏхэм жаӏэм трищӏыхьу мис ауэдэу щытыращ, жери. Мыбыи нэгъуэщӏ гуэрым трегъащӏэ. И гупсысэкӏэр дин теухуауэ япэ дыдэ здэӏэбэр зыгуэр утыкум къихьамэ упщӏэ, Къурӏэныра, абы иужькӏэ суннэра, абы иужькӏэ иджмаара, мис ауэдэу гупсысэкӏэ иӏэу щытмэ, ар жэмаатым хэтуэра. Абыкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр къыхэзылъхьа щыӏэ зера. Хэт абы темытыр псалъэм и хьэтыркӏэ? Къурӏэнымкӏэ зэтехуэ хабзэ муслъымэнхэр псори. Ауэ суннэм укъакӏуэмэ, нэхъ зэтокӏ. Дэ а суннэм, а суннэр къатщтэм, дэ нэгъуэщӏ къыдощтэ жызыӏэ щыӏэ. Хэт ар? Е ахэр, е шиитхэр. Шиитхэм къабыл ящӏым а хьэдис дэ дызэджэхэр. Езыхэм яӏэжщ, езым я хьэдис къагупсысар. Апхуэдэ къабзэу джэмаатым кърагъэкӏхэм щыщ зы ӏимам уепхауэ. Ӏимам къригъэкӏыр мэжджытым и ӏимамыра, атӏэ унафэщӏу щытым уепхауэ абы и псалъэм утетынра, ар нэхъ ищхьэӏуэкӏэ блэкӏара. Пегъымбар алейхи сэлату уэсселамыр дунейм щехыжам щыгъуэ Абу Бэкрыр ӏимаму дапщэщ ягъэувар жери еупщӏат зыгуэрми, сахьабэхэм ящыщ зы. Щылӏам щыгъуэ занщӏэу ягъэуващ, жиӏа Абу Бэкр. Сытмэ жэмаат щымыӏэу псэуну хуейтэкъым зы сыхьэткӏэ жарикӏ. Ауэдизкӏэ абы и мыхьэнэр ину къалъытэти. Ауэдэуи псалъэмакъ къыхомылъхьэу зэгурыӏуэ утыкум илъмэ, абы утетынри а жэмаатым хабжэ. Абы абы и щапхъэ Алий радиаллаху анхум жиӏар. Япэм фызэресам хуэдэу фи ӏуэхухэр зэхэвгъэкӏ, сэ зэтемыхуэныгъэ гуэр къыфхэслъхьэну сфӏэфӏкъым. Цӏыхур жэмаату, гупу зэхэтмэ нэхъыфӏщ, жиӏа, зэгурыӏуэу. Ара абы къригъэкӏыр. Езыр хъалифэ щыхъуам щыгъуэ яжриӏэурат ар. Япэм щыӏа унафэм иджыри фытет, абы дытезышын щхьэусыгъуэ щымыӏэмэ. Мис ауэдэурэ сытми, ахэм псори, ахэм псори къипхын хуей жэмаат псалъэм къыщикӏкӏэ. Псоми ухуэсакъын хуей.